10,67. Segunda, Clara García Álvarez, Fai de Nalón.